Khusi! Joto borokno khusi kheno tongna muchungo pura life o no. But kwbangkuk borokno khusi khe tongwi manya. Khusi khe tongnani muchungo, hai phano se khusi khe tongwi manya. Tani bagwi omo hai wngwi tongkha na? Uansuk thai wngya de. Khusi khe tong hwnkhe bwswkbo tongthok, bwswkbo life enjoy wng. Wow. Mwnwiwi tongkhe bwswkbo uff. Bo si aswk muchung hakhe tongpha si. Khusi khe tongmaya wngo. Tani bagwi bo. Bono tabok chini mindset no chwng thik khailainai. Yes, hwnkhe no nwng o video no paithak jora naiwi tongdi. Nwng jodi pura life o khusi khe tangnani muchung laha hwnkhe ba khe tongnai no swrwngnawi chwng sak sawi implement khailainai. Naidi, tani bagwi khusi manya wng. Chwng uansuk laibo, chwng je manwi no muchugo, o manwi no achievement khai hwnkhe se, fulfill khai hwnkhe se, chwng khusi manai hwnwi. But it's wrong. Hai khe wngya kho. Yes, chwng je manwi no chwng achievement khaima laha, ba bono fulfill khaima laha hwnkhe no chwng khusi wngwi phaiwi no sere sani bagwi temporary. Tani bagwi hwnkhe no boni moments nai naidi. Chwng je manwi no muchugo, muchungmano se fulfill khaima o. Hwnkhe fulfill wngmani pore khe no serapsa pore hwnkhe no akai thango na, muchukliya wng thango na, unhappy feel wng paio na. Bwswk le kaisa manwi no achievement khaimale khusi wngwi tongnai ba. Ka unhappy wng pailang kha hwnkhe no something kwtalo haino hai naituk lai phio nai. Kisa excited wngnai jarokno manwi haino hai naituk lai phio nai. Khe bo hai kheno thangwi paibo. Hwnkhe bo hai khe tongmani bagwino chwng khusi maya wngo. Chwng tabok je present o tongwi tongo, o manwi no enjoy khaiyawi twmao muchuk tong, bono chinta nahawi life o khusi se phaiya wng thango. True khusi hwnkhe no bahai khe chwng nalainai hwnkhe no, true khusi hwnkhe no je manwi nini oro tabok tongo, je phano tongo, o tongmani bo bai no chwng enjoy khaini nangnai, bono chwng thankful khaini nangnai. Je present o tongmani be, present o tongmani bo se khusi, present no se chwng enjoy ma khainai. Phiya uansuknai le future ba muchungmani bono se nahawi tongo, bono se chwng muchugwi enjoy present no khaiya wng tongo. Chini jola no lairwi se chwng khusi maya wnglai tonglaio. Hani bagwino chwng present no bo bai si khusi mangnai, present no chwng hani bagwino thankful ma khainai, thankful ma rwnai. Naidi, tini haio chwng le watwi phai tongo, chini nok saka o kaisa sat le tongo, at least watwi twi le chwng manjaya khe tongwi tongma o, buino nai naidi. Bui le watwi manjak phano si, watwi si manjak ma tongo. Lama rogo footpath o se bui le thui ma tong bai bo. Chwng le bwswk bo wng tong. Chini kwpal kaha se kwlai tongo. Bui le dino mai phati sa si koroi tong bai bo. Chwng le at least mai phati tha chadro ni le chwng le ma chawi tongo. Bwswk bo kaha. Buini le friends rok sa se kwrwi wng tong bai bo. Chini le at least friends le tongo. Bwswk bo chwng kaha. Tei ta nang ba. Mobile internet thwngani bagwi tabok chini yago him mobile hakhe nini oro tongwi tongo. Hinkhe buini oro le bwsa si kwrwi. Bwswk bo chwng kaha. Chwng blessing si mai tongo. Chwng belai no kwpal no hakhe kwpal chwng kaha no. Chini oro kamani bagwi kaslai tongo, dress tongo. Tei ta nang bo life o. Nangma to kwbangma no nango, hai phano chwng khusi khe tongmani le tei ta nang. Je present o tongmani, bo no best present no enjoy khaini rwngha, tongthokmani rwngha, future bo bright ni wngani chainai. Present no se hani bagwi chwng enjoy ma khainai, oro jak se khusi. Uff, je kaisa kaisa time, kaisa kaisa time no se chwng enjoy khai thangni nango. Chini jora le waisa se chwng achaio. Ordhe life pai se pai ha. Tei ordhe se tong se bo. Ordhe life bai khe lai thang bai kisa se silai liya wnglai le ha. Haiya de. Bai khe lai thang pai. Hai jora simi thang se pai le ha. Haini bagwi tei je chwng tongmani no chwng tabuk le. chwng enjoy ma khainai ha, present no chwng enjoy ma khainai. Khusi khe tongmani nangnai chwng. Present no je borok enjoy khaini rwngnai, o borok ni bo future bright ni wngnai. Ani bagwi no present no enjoy khailai sinai. Yes, enjoy phano party type enjoy ya, chini life, chini samung no se chwng enjoy ma khainai. Mwnwi di dore, tani khe chwng mwnwi ni tong nango. Chwng jephru phru phano chwng dol bai ya gana gini o sa si je borok mwnwi tongnai, o borok no se chwng hai se chajago, hai se attract wngwi thang mwnwi tongnai bai kheno. Ani bagwi no chwng mwnwi bai no tonglainai. Tei jotono no mwnwi ani bagwi no chwng help khailainai. Yes. Hwnkhe no nwng sai mankha na, kaham khe no chwng chini present no se chwng enjoy khaini nangnai. Chwng khusi khe tongmani bagwi muchungmani no achievement khaila ha. Bo sera sasi khusi mao. Sera sa khusi mala hwnkhe no haino hai tei kaisa muchung phio na. Tension phailai phio na, khusi yang wnglai phio na, refer lai phio na, rang, rang, rang he. Paile ha khusi manliya khe. But oro phano rich mindset, poor mindset ni kokno kisa masa sinai. Rich mindset rok hwnkhe no je present tongmano thankful khaiwi, future o twma manai bono wansugwi no happy khe khusi khe tongo. Poor mindset rok hwnkhe no je present no complain rwwi twmano manya, twma kwrwi no chinta khaiwi tension khe no dukhi khe tongwi tongo. Hani bagwi no ang kha khaibo, kaham khe chwng buchiwi manlaila ha. Koboni bagwi no man hang khe o video no joto jaga no chwng share khaibo khusi baglaina. Haiya de? Share khaisidi.